יעצט האלט מען די משנה דף ק עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכריה עליו השלום, למען בחודש לכ' sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לכבוד התורה ולומדיה. סאו האט מען שוין געלערנט אויבן, די זמן פון מסדר זיין די לחם הפנים, די זמן פון לייגן די בזיכין די לבונה, איז געווען אין שבת. ווען האט מען עס אראפגענומען און געטוישט איז אויך געווען אין שבת, מען האט מקטיר געווען די לבונה אין שבת, מען האט אלעס געטון אין שבת, so די משנה קומט אונז זאגן וואס איז די ריכטיגע סדר וויאזוי מען טוט עס, וואס געשעט ווען מען טוט עס נישט on schedule, וואס זענען די rules, so סידר את הלחם בשבת, האט מסדר געווען די ברויט אויפן טיש שבת קודש, ואת הבזיכין, די בשמים האט ער געלייגט לאחר שבת, זונטאג, אנשטאט עס לייגן שבת צוזאמען מיט די ברויט האט ער עס געלייגט אויף זונטאג, והקטיר את הבזיכין בשבת, די following שבת האט ער מקטיר געווען די לבונה, די הלכה ס'איז פסול, פארוואס? ווייל די לבונה איז נאר דארט געווען זעקס טעג, ער האט אראפגעלייגט שבת, ס'איז נישט געווען קיין גאנצע זיבן טעג, ס'איז מחוסרי זמן, אויב אזוי איז עס נישט מתיר די ברויט, און ממילא איז אלעס פסול. ואין חייבין עליהם, מ'גייט נישט זיין חייב פאר ברענגען די ברויטן פון די לחם הפנים, משום פיגול נותר וטמא, טאמער האט ער געהאט א שלעכטע מחשבה פון עס מקריב זיין חוץ לזמנו, ווערט עס נישט פיגול, ס'איז נישטא קיין איסור כרת, פארוואס? ווייל מ'האט נישט מתיר געווען, מ'האט נישט מקריב געווען די מתיר, די לבונה איז די זאך וואס איז מתיר צו עסן, since מ'האט נישט געברענגט די מתיר, אויב אזוי איז מען נישט חייב, אזוי אויך איז מען נישט חייב אלס נותר, ווייל ס'איז נאר חל ווען די מצוה איז אין effect, if it's not in effect, אויב אזוי איז נישט קיין נותר. די זעלבע זאך נישטא קיין תמיד, ווייל ס'ווערט נאר טמא טומאת הגוף א זאך וואס איז ראוי צו עסן, א זאך וואס איז א qualified קרבן, ס'איז נישט געווען qualified, אויב אזוי איז מען נישט עובר. סידר את הלחם ואת הבזיכין בשבת, האט מסדר געווען די ברויטן און די בשמים אין שבת, והקטיר את הבזיכין לאחר שבת, ער האט מקריב געווען די די בשמים די ערשטע טאג, די next day, in other words, מ'האט עס אראפגעלייגט שבת פרשת תזריע מצורע האט מען אראפגעלייגט די בשמים מיט די ברויטן, זונטאג אחרי קדושים, הייסט א טאג שפעטער האט ער מקריב געווען די בשמים, א גאנצע וואך פרי basically, איז הלכה פסולה איז עס פסול, ווייל מ'האט נישט מקטיר געווען די בזיכין אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ס'איז געווען מחוסר זמן, ס'איז נאר געווען איין טאג, ואין חייבין עליהם משום פיגול נותר וטמא, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, if it wasn't qualified איז מען נישט עובר. וואס וועט זיין סידר את הלחם ואת הבזיכין לאחר השבת, האט אלץ אראפגעלייגט אויפן טיש זונטאג, והקטיר את הבזיכין בשבת, און האט מקטיר געווען די בשמים די following שבת. זעקס טעג שפעטער, איז די הלכה איז עס פסולה, again, ער האט נישט געטון ריכטיג, ס'איז מחוסרי זמן, ס'פעלט איין טאג, ס'איז נישט משבת לשבת, אויב אזוי איז עס פסול. כיצד יעשה, וואס קען ער יעצט טון אז די ברויט און די לבונה וואס מ'האט געלייגט זונטאג זאלן ווערן כשר, זיי זאלן נישט ווערן פסול? יניחנה, ער זאל לאזן די ברויט מיט די בשמים אויפן טיש לשבת הבא פאר די following שבת, so ס'וועט זיין דארטן basically כמעט צוויי וואכן, נאכדעם וועט ער אראפנעמען די בזיכין וועט עס מקטיר זיין און די ברויט וועט נישט ווערן פסול בלינה, פארוואס? פאר שאפילו היא על השולחן ימים רבים אפילו ס'איז דארטן פאר אסאך טעג almost צוויי וואכן, אין בכך כלום, it doesn't count, שבת איז when it starts counting און ממילא ווערט עס נישט פסול בלינה פאר עקסטרע פינף טעג ווייל ס'איז נישט געווען קיין קדשים at that point, קדשים ווערט עס ווען ס'איז דארט פון שבת קודש. זיבן, יא אבער שבת, שבת איז when די clock starts ticking, האסט אראפגעלייגט פארדעם, nothing happened. Correct. תנן התם האבן געלערנט אין מסכת יומא, אמר להם די כהנים וואס האבן זיך צוזאמגענומען דארט אין בית המקדש אינדערפרי, הממונה דער וואס איז געווען אין טשארדזש, טייל זאגן ס'איז געווען די סגן כהן גדול, טייל זאגן ס'איז געווען סתם א monitor, א special כהן וואס איז געווען זיין דזשאב, צאו, גייטס ארויס אויפן הויכע פלאץ פון די בית המקדש, אויפן דאך אדער אויף די חומה, וראו און געטס א קוק אם הגיע זמן שחיטה, טאמער מ'קען שוין שעכטן תמיד של שחר, in other words אויב די זון האט אנגעהויבן לייכטן. הגיע, טאמער איז אנגעקומען די זמן פון שחיטה, הרואה אומר דער וואס זעט די ערשטע שטראלן פון די זון, ברקאי, ברקאי, ס'האט אנגעהויבן צו לייכטן די טאג. מתתיהו בן שמואל וואס ער איז געווען אין טשארדזש אויף דעם א certain תקופה אין בית שני, אומר זאגט, האיר פני כל המזרח עד שבחברון, ס'איז געווארן גענוג לעכטיג, מ'קען שוין זען די שטאט חברון פון ירושלים, והוא אומר הן האט ער געזאגט יא. לאו, פארוואס טאקע האט מען געדארפט גיין די עקסטרע ווערטער, ולמה הוצרכו לכך, צו טשעקן טאמער ס'איז שוין געווארן לעכטיג, שפעם אחת עלה מאור הלבנה, איינמאל איז די לבנה האט מען געזען דארטן אינדערפרי, excuse me, מ'האט געמיינט ס'איז די עלות השחר, ודמי, זיי האבן געמיינט שהאיר מזרח אז די עלות איז שוין געווען, און וואס האבן זיי געטון? שחטו את התמיד, געשחט'ן די קרבן תמיד, בשעת ס'איז נאך געווען ביינאכט, ממילא די תמיד געווארן פסול, והוציאוהו לבית השריפה, מ'האט עס געדארפט גיין פארברענען אזוי ווי קדשים וואס איז געווארן פסול, ממילא to avoid such a tragedy, האט מען מסכים געווען, לאמיר גיין אויפן דאך, לאמיר טשעקן טאמער ס'איז האיר די מזרח ביז מ'קען זען פון די שטאט חברון, אויב אזוי וועט די שטאט, עט שוין די קרבן תמיד נישט ווערן פסול. והורידו כהן גדול נאכדעם וואס ס'איז אנגעקומען די זמן שחיטת התמיד לבית הטבילה האט מען גענומען די כהן גדול צו בית הטבילה, ווען מ'רעדט וועגן זיך טובל'ן ברענגט מען שוין נאך הלכות וועגן קידוש ידיים ורגליים פון הלכות פון טבילה, זה הכלל היה במקדש כל המיסך את רגליו anybody וואס איז געגאנגען גדולים טוען טבילה האט זיך געדארפט טובל'ן פאר האט געקענט צוריק אריינקומען אין service און טון ווייטער די עבודה, וכל המטיל מים איינער געגאנגען קטנים דארף ער זיך נישט טובל'ן, קדש טוען קידוש ידיים ורגליים דארף מען וואשן די הענט און פיס פאר ער גייט ווייטער טון די עבודה. ווייל מ'האט געשחט'ן די תמיד ביינאכט by mistake האט מען עס ארויסגענומען די בית השריפה. תנא אבוה דרבי אבין, לא זו בלבד, נישט נאר דאס אליינס לקרבן בהמה, אזוי ווי א קרבן תמיד וואס מ'האט געשחט'ן ביינאכט אנשטאטס בייטאג גייט מען פארברענען, אלא אפילו עולת העוף אפילו א פייגל שנמלקה בלילה וואס מ'האט געמאכט די מליקה די special שחיטה פון א פייגל ביינאכט אנשטאטס בייטאג, און מנחה שנקמצה בלילה א קרבן מנחה וואס איז מ'האט געמאכט די קמיצה ביינאכט, תצא לבית השריפה דארף מען עס פארברענען, די חידוש מיט דעם איז, even though ס'נישט קיין חשוב'ער קרבן, but נאכאלץ, מ'האט עס געטון ביינאכט נישט די proper timing, דארף מען עס פארברענען. ס'איז גמרא בשלמא עולת העוף פארשטיי איך פארוואס מ'דארף עס פארברענען, משום דלא אפשר לאהדורי יו קענט פוט איט בעק, איי קענט סקרו בעק די העד אן, even though רבי סטעפאנס האט געזאגט אז אין רוסלאנד אין די fifties האבן זיי גע try ט צו מאכן א transplant פון dogs, מ'האט געטוישט קעפ פון dogs, זיי האבן געלעבט בערך א וואך. אבער על כל פנים, it's not a common thing, א פייגל זעט אויס האט מען עס נישט גע try ט. Okay פארשטיי איך פארוואס מ'דארף עס פארברענען. אבער אלא מנחה, א מנחה וואס מ'האט געמאכט א קמיצה ביינאכט, פארוואס ווערט עס פסול? אפשר דמהדר קומץ לדוכתיה וקמיץ ביממא, לייגט זיך, האסט ארויסגענומען מעהל, drop it back into the bucket און עס מארגן ארויסנעמען נאכאמאל, פארוואס זאל מען עס דארפן פארברענען? הוא תנא לה והוא אמר לה, דער טאטע פון רבי אבין האט געלערנט די ברייתא, ער האט אליינס פארענטפערט, כלי שרת מקדשין שלא בזמנן, די כלי שרת איז מקדש אפילו עס איז נישט די ריכטיגע צייט, אפילו עס איז נאכנישט געקומען די זמן מקרב מקריב צו זיין די קרבן, איז עס נאך אלץ מקדש, so איינמאל ער האט געמאכט די קמיצה ביינאכט און ער האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, מען דארף לייגן די קמיצה אין א כלי שרת, האט חל געווען אויף דעם די קדושת קומץ, even though עס איז נאכנישט די זמן מקריב צו זיין. so צוריק לייגן קען מען שוין נישט, מ'קען עס נישט אויסמישן מיט די rest פון די מעהל, ווייל טאמער יא גייט מען נישט קענען נעמען נאכאמאל א קמיצה, ווייל ס'איז שוין דא דארטן קדושת'דיגע קומץ וואס מ'קען נישט יעצט נעמען נאכאמאל. so זעהן מיר אז כלי שרת איז מקדש אפילו שלא בזמנו. מיתיבי, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כל הקרב ביום, יעדע קרבן וואס זיין official צייט איז מקריב צו זיין, רוב קרבנות, בייטאג, איז קדוש ביום, ער האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת בייטאג, ווערט עס הייליג דורך דעם. טאמער ס'איז געווען א קרבן וואס מ'איז מקריב בלילה, קדוש בלילה. יעדע זאך וואס מ'איז מקריב בין ביום ובין בלילה, לאמיר זאגן די מנחת נסכים, ס'איז כשר סיי בייטאג און סיי ביינאכט, קדוש בין ביום ובין בלילה, אויב מ'לייגט עס אריין אין א כלי שרת. כל הקרב ביום קדוש ביום איז משמע, ביום אין, טאמער ס'איז אריינגעלייגט אין די proper time zone, דעמאלס ווערט עס הייליג. בלילה, טאמער ס'איז נישט די proper time zone, לא, ווערט עס נישט הייליג. וויאזוי קענסטו זאגן מ'האט אריינגעלייגט די קמיצה ביינאכט אין א כלי שרת ווערט עס אסור, קען מען עס נישט צוריק אויסמישן. זאגט מיר יא, ס'איז דא צוויי מדריגות פון קדוש, ס'איז דא מדריגת קדוש וואס מ'קען עס יעצט מקריב זיין, ס'איז דא אז ס'איז גענוג הייליג אז פסול איז עס שוין, ס'איז not qualified פאר די מזבח, אבער פסול איז עס. זאגט די גמרא, אינו קדוש ליקרב, ס'איז נישט אזוי הייליג מ'זאל עס קענען מקריב זיין, אבל קדוש ליפסל ס'איז גענוג צו קענען פסל'ן בלינה, און ממילא ביי אונזער שמועס, מ'האט שוין געמאכט די קמיצה ביינאכט, קענסטו עס שוין נישט צוריק אריינלייגן צו די original פלאץ, היות ס'איז שוין חל געווען עפעס קדושת הגוף אויף דעם. מותיב רבי זירא, סידר את הלחם ואת הבזיכין אחר שבת, ער האט מסדר געווען די ברויט מיט די בשמים נאך שבת, ס'הייסט זונטאג, והקטיר את הבזיכין בשבת און ער האט מקריב געווען די בשמים אין די following שבת, די הלכה פסולה איז עס פסול. כיצד יעשה, how could he fix this problem, יניחנה לשבת הבאה, לאז עס דארט פאר נאך א גאנצע וואך, שאפילו היא על השולחן ימים רבים, אפילו עס דארט multiple עקסטרע טעג, אין בכך כלום, that's not too bad. now ואי סלקא דעתך, אונז האבן יעצט געלערנט אז כלי שרת מקדשין שלא בזמנן, אפילו שלא בזמנן, א כלי שרת איז מקדש. אויב אזוי ליפסל, האסטו אראפגעלייגט אויפן טיש, איז עס געווארן פסול, ס'איז א כלי שרת, וליפסל, ס'וואלט געדארפט זיין פסול אינגאנצן, ווייל האסט אראפגעלייגט אויפן טיש, ס'איז א כלי שרת אפילו ס'איז שלא בזמנו, וואלט עס געדארפט ווערן פסול בלינה גלייך נאך די following זונטאג, ווען ס'איז שוין געלעגן דארטן אכט טעג וואלט עס געדארפט ווערן disqualified, וואס העלפט זיך אז ס'גייט דורך נאכגיין נאך א שבת? אמר רבה, מאן דקא מותיב שפיר קא מותיב, דער וואס פרעגט די קשיא, רבי זירא, ער האט זייער פיין געפרעגט. טאקע פון אונזער משנה איז משמע אז א כלי שרת קען נאר מקדש זיין טאמער עס איז אין צייט און טאמער נישט איז עס בכלל נישט פסל'ט עס בכלל נישט. אבער אבוה דרבי אבין נמי מתניתא קאמר, דו פרעגסט א קשיא, ס'איז נישט קיין פראבלעם, ער האט א ברייתא, ס'איז נישט אמוראים against א תנא, ס'איז תנאים against תנאים, so דער תנא האלט אזוי, דער תנא האלט אזוי. קסבר, ער האלט, דער תנא האלט, פון די ברייתא אז לילה אין מחוסר זמן, די נאכט פאר מצוה איז נישט considered מחוסר זמן, ס'הייסט שוין considered הגיע זמנו, so דאס הייסט די אנהייב פון די טאג, די טאג האט זיך אנגעהויבן, יא ראש חודש האט זיך שוין אנגעהויבן די נאכט פריער, קומט אויס די מנחה וואס מ'האט געמאכט א קמיצה ביינאכט איז שוין געווארן הייליג אין א כלי ווייל א כלי שרת איז מקדש בזמנם, קענסטו עס שוין מער נישט צוריק לייגן, אבער הא ימים א גאנצע טאג פריער מחוסרין זמן הייסט פאר די צייט, ממילא די ברויט וואס האסט געלייגט אויפן טיש די ערשטע טאג, זונטאג הייסט נישט עס איז געווארן קדוש, די שולחן גייט זיך נישט מקדש זיין ס'ווערן פסול בלינה ווייל ס'איז נאכנישט אנגעקומען די זמן פון יום ראשון, אויב אזוי כלי שרת קען נאר מקדש זיין נאר בזמנו. פרעגט די גמרא סוף סוף קוף עמוד בית כי מטא ליליא דבי שמשי, עס קומט אן די זמן פון די ערשטע שבת, דאס הייסט נאכדעם וואס מ'האט אראפגעלייגט די ברויטן די די ערשטע טאג, לקדוש וליפסל זאל עס ווערן הייליג דורך די טיש, ווייל דעמאלטס איז שוין מער נישט קיין מחוסר זמן ווייל לילה אינו מחוסר זמן, און ס'זאל ווערן פסול בלינה די following שבת ווייל דעמאלטס איז עס שוין אכט טעג אויפן טיש. אמר רבא האט רבא געזאגט בשקדם וסילוק, מען רעדט אז פאר שבת די ערשטע שבת האט מען עס אראפגענומען, קומט אויס ס'איז נישט געווען אויפן טיש דעמאלס, און די נעקסטע טאג נאך ש און שבת אליינס האט מען עס נאכאמאל מסדר געווען, אין other words, מען האט עס אראפגעלייגט אויפן טיש זונטאג, דאס גייט מיך נישט אן, ס'איז פאר די זמן, די גאנצע וואך וואס ליגט דארטן ביז פרייטאג נאכמיטאג doesn't matter anything, פארוואס ס'איז מחוסר זמן, ס'איז בכלל נישט חל. פרייטאג נאכמיטאג האט מען אראפגענומען די ברויטן פון די טיש, קומט אויס ליל שבת איז גארנישט געווען דארטן. טאמער ס'וואלט דאך געווען בליל שבת וואלט געווען א פראבלעם, פארוואס? ווייל ס'איז שוין די זמן מצד דין אז לילה לאו מחוסר זמן, און נאכדעם פארדעם האט מען עס אראפגענומען ערב שבת, מ'האט צוריק געלייגט שבת אינדערפרי, יעצט האט מען עס געלאזט דארטן א גאנצע זיבן טעג, אויף די following שבת מ'האט עס מקריב געווען כדת וכדין. מר זוטרא ואיתימא רב אשי אמר אפילו תימא משלא קדם בסדר מ'האט עס נישט אראפגענומען פרייטאג, אבער כיוון דסידרו שלא כמצוותו, ער האט עס אראפגעלייגט זונטאג, זונטאג איז נישט די ריכטיגע זמן ווען מ'לייגט עס אראפ, it doesn't count, נעשה כמי שסידרו הקוף איז אזוי ווי א monkey האט עס דארטן אראפגעלייגט, און ממילא אפילו עס קומט אן די זמן בליל השבת גייט די טיש עס נישט מקדש זיין, די טיש איז מקדש דא אזוי ווי די button וואס דארף קליקן פאר מען swipe ט א credit card, confirm you're not a robot, יא, טאמער האסטו עס נישט אראפגעלייגט דארט אויף די ריכטיגע צייט, it's nothing, און ממילא די יום השבת עס קומט אן די זמן דעמאלטס דארף מען עס אראפנעמען און נאכאמאל מסדר זיין. זאגט די הייליגע משנה. שתי הלחם נאכלות אין פחות משניים ולא יותר על שלושה, די שתי הלחם ווערט נישט געגעסן נישט ווייניגער ווי צוויי טעג, דאס הייסט די צווייטע טאג, און נישט מער ווי דריי טעג. היות מען קען נישט עסן ווייניגער ווי צוויי טעג פון ווען מען האט עס געבאקן און נישט מער פון דריי. כיצד? וויאזוי וויאזוי רעדט מען דא? בדרך כלל נאפית מערב יום טוב, מען רעדט וועגן די שתי הלחם פון שבועות. געווענליך האט מען עס געבאקן ערב יום טוב, פארוואס? ווייל באקן האלט דער תנא איז נישט דוחה די יום טוב, די באקן פאר די מזבח איז נישט דוחה יום טוב. נאכלות ביום טוב, גייט מען עס עסן אין יום טוב, לשניים די צווייטע טאג, מען האט עס געבאקן ערב יום טוב, מען עסט עס אן יום טוב, איז די צווייטע טאג. חל יום טוב להיות אחר השבת, טאמער יום טוב געפאלט אויס זונטאג נאך שבת, נאכלות לשלושה, פארוואס? ווייל די דריטן ס'וועט זיין דריטן טאג פון באקן, ווייל מען באקט עס ערב שבת, שבת טוט מען גארנישט, מען עסט עס זונטאג, אויב אזוי האסטו דריי טעג, ס'איז נישט נאכל, ס'איז נישט דוחה נישט שבת, ס'איז נישט דוחה יום טוב. לחם הפנים. טארסט נישט עסן שבת? ניין. דארפסט עסן יום טוב, רעדט יום טוב איז געווען זונטאג, right? אה, so ס'איז געבאקן פרייטאג קענסט נישט באקן שבת. correct, מילא האט מען עס געגעסן צו די דריטע טאג, האסטו ווייל עס געגעסן יום טוב, יום טוב יא. לחם הפנים נאכל, די לחם הפנים אין פחות מתשעה נישט ווייניגער ווי ניין טעג, ולא יותר על אחד עשר נישט מער ווי 11, כיצד? נאפה מערב שבת, מען באקט עס ערב שבת, לאמיר ציילן אכט טעג, right אזוי ווי זונטאג, אזוי ווי ביי א ברית איז דא זיבן טעג, פרייטאג צו פרייטאג איז אכט טעג, ונאכל בשבת which is לתשעה די ninth day, דאס איז די ניינטע. חל יום טוב להיות ערב שבת, דעמאלטס גייט מען שוין באקן א טאג פריער דאנערשטאג, נאכל לעשרה, again, eight days איז gonna be פון דאנערשטאג ביז דאנערשטאג, פרייטאג שבת, total of 10 days. שני ימים טובים של ראש השנה, דאנערשטאג פרייטאג איז געווען ראש השנה, אויב אזוי האט מען שוין געבאקן מיטוואך, נאכל לאחד עשר, ווייל מיטוואך צו מיטוואך איז אכט, פרייטאג דאנערשטאג פרייטאג איז צען, שבת איז number 11. ואינו דוחה לא את השבת ולא את היום טוב. נאר מ'האט שוין געשמועסט בדרך כלל ביי אידישקייט לילה קודם ליום, שבת הייבט זיך אן ביינאכט און ס'גייט אריין אין די טאג אריין. ביי גוים איז פארקערט, די לילה גייט נאך די טאג, חוץ פון קדשים איז די איינציגסטע זאך ביי אידישקייט בדרך כלל וואס מ'זעט אז די לילה גייט נאך די טאג. די חתם סופר זאגט בדרך כלל לילה קודם, דאס הייסט די גלות איז קודם לימות המשיח, די שווערע צייטן פאר ערליכע איד איז ערשט, די עולם הזה איז פאר עולם הבא. מה שאין כן ביי גוים, זיי לעבן אין די הווה, די גשמיות, און ביי זיי איז לייכט עס, דא אויף יענע וועלט גייען זיי גארנישט האבן, ביי זיי איז יום קודם ללילה. ביי קדשים, דאס הייסט ביי א ערליכע איד, א עובד השם, איז יום קודם הלילה, ווייל ער כאפט אריין דא אויף די וועלט קען ער נאך טון, ער קען נאך כאפן מצוות, ארבעט אריין, ער פרייט זיך מיט דא, מ'זעט משה רבינו האט אזוי שטארק געוואלט לעבן, ער האט געוואלט קענען טון נאך מצוות, ער האט געוואלט גיין אין ארץ ישראל, ס'איז יפה שעה אחת פון מצוות בעולם הזה, מער פון אלע אנדערע זאכן בעולם הבא, דאס איז צדיקים יום קודם ללילה, ווייל די יום די הווה איז פאר לילה ווייל ער וויל אריינכאפן וויפיל מצוות ער קען, מה שאין כן בעתיד ווען ער וועט זיין אויף יענע וועלט קען ער שוין נישט מקיים זיין קיין מצוות. דעם זעט מען אז עס זאל אלעמאל ארויפגיין אין הימל אינדערפרי, נאר אליוסף בר שמעון used to always do in the morning not the night before. Yes, correct. Okay. רבי שמעון בן גמליאל אומר משום רבי שמעון בן הסגן, דוחה את יום טוב, מען מעג באקן די שתי הלחם, מען מעג באקן לחם הפנים יום טוב, ואינו דוחה את יום הצום, יום כיפור, וואס פאלט אויף פרייטאג, דאס איז נישט דוחה, ממילא גייט מען עס באקן אין דאנערשטאג אזוי ווי שבת, ווייל ער האלט אז יום כיפור האט א דין אזוי ווי שבת, אפילו אוכל נפש איז נישט מותר יום כיפור, דארף מען עס טון פון פרי. אמר רב הונא, דברי הימים נדרים ונדבות אין קרבין ביום טוב, אז מען טאר נישט מקריב זיין יום טוב א נדבה'דיגע קרבן ווייל ס'איז נישט קיין חובה, לא תימא דאורייתא מחסר חו, זאג נישט אז ס'איז really א דאורייתא'דיגע הלכה, ורבנן הוא דגזרו שלא ישהה, די חכמים האבן מחמיר געווען אז מען זאל זיך נישט פארזוימען, אין other words מענטשן גייען זיך צוריקהאלטן פון ברענגען קרבנות, מען זאגט okay לאמיך save ן די פלייש פון די קרבן, איך וועל ברענגען די קרבן אויף יום טוב וועל איך האבן צו עסן פלייש, I'll kill two birds with one stone, כ'וועל פארדינען א free סעודה. אלא מדאורייתא נמי לא חזי נאר כ'וועל דיר ברענגען א ראיה אז פון מדאורייתא איז עס אויך נישט קרבן, to prove it, דהא שתי הלחם דחובת היום, שתי הלחם איז חובת היום, וליכא למימר שמא ישהה, ווייל ס'מוז זיין יענער טאג, ס'נישטא וואס מורא צו האבן, מ'דארף עס ברענגען דווקא אין שבועות. ותנא אונז האבן געלערנט, אינו דוחה לא את השבת לא את היום טוב, דעם האבן מיר א ראיה אז ס'איז מן התורה ווייל אפיית הלחם איז נישט דוחה שבת און הוא הדין נדרים ונדבות מן התורה גייט עס נישט קומען אויף יום טוב, on that note לאמיר דאנקן ר' חמיה פאר געדענקען אז הדרן עלך שתי הלחם, הדרן עלך שתי הלחם, הדרן עלך שתי הלחם. פרשה פון פרשת קדוש, פרשת קדושים שטייט, הוכח תוכיח את עמיתך, ולא תשא עליו חטא. שטייט אין מפרשים, א איד וויל גיין מוסר זאגן זיין חבר, ער וויל אים, ער זעט זיין חבר פירט זיך נישט אויס אזוי ווי ס'דארף צו זיין, וויל אים מעורר זיין, איז דא וואס טראכטן אז ער וועט מאכן א די עבירה א בארג, א ריזיגע עבירה, א הארבע עבירה, א חמור'דיגע עבירה, גייען מענטשן ציטערן פון דאס טון און זיי גייען accept ן די תוכחה. אבער די אמת איז פונקט פארקערט, ווייל אויב מ'מאכט פון די עבירה א גרויסע עבירה, סאך מער ווי ס'איז, גייט דער מענטש טראכטן okay, תשובה גייט שוין נישט העלפן, it's too late, I missed the boat, forget it, מ'קען עס שוין מער נישט fix ן. זאגט דער פסוק, הוכח תוכיח את עמיתך, דו גייסט מוסר זאגן דיין חבר, גייסט זאגן מוסר פאר דיין חבר וויאזוי זיך אויפצופירן, ולא תשא עליו חטא, הייב נישט אויף די עבירה גרעסער, מאך עס נישט הארבער ווי ס'איז, ווייל יעדע עבירה העלפט תשובה, ס'איז אלעמאל דא א וועג, ס'איז אלעמאל דא א שביל ארויסצוגיין מן החושך, נענטער צו ווערן צוריק צום אייבערשטן אזוי ווי אונז האבן שוין געזאגט פון אפטער רב, אומר אחטא, כ'וועל זינדיגן, ואשוב אחטא, כ'וועל נאכאמאל זינדיגן, ואשוב עוד, כ'וועל נישט תשובה טון, אפילו אזא מענטש מספיקין בידו לעשות תשובה, on that note thank you for listening and have a wonderful evening.